Гьале гьав чи вуго гьалаклъараздасан, ахӀмакъаздасан, гуккараздасан. Мунагьаздаса тавбу гьабурав чи мунагьго гьечӀесда релълъун вуго. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Нилъеца цебе цӀалун букӀанаха гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ ният гьабулеб къагӀида. Кинаб къагӀидалъ ният гьабунани нилъее ахираталда пайда щолеб, кинаб къагӀидалъ гьабунани нилъее заралалъе батулебни. Гьанже доб ният гьабиялда жаниб, чияс гӀелму тӀалаб гьабулеб ният гьабуни, чи лъабго батӀияб хӀалалда вукӀуна. Цо вукӀуна жинца гӀелму тӀалаб гьабулеб, эб гӀелмуялдалъун жинца эб гӀелму ахираталъе пайда гьабизе. Элдалъунги Аллагь разилъи гурого, ахираталъул рукъ гурого тӀокӀаб мурад гьечӀого. Гьале гьаб ният гьабурав чи вуго ахираталъе жиндие пайда бугев чи. Жиндир лъикӀлъиялда кверщел батарав чи. КӀиабилев чи вуго жинца гӀелму тӀалаб гьабулев, гьелдалъун жиндир чӀаголъиялъе кумек букӀине, гьелдалъун жиндир дуниялалда тӀадегӀанлъи щвезе, боцӀи щвезе. Эсда эб ният букӀинги рекӀелъ жиндир эдинаб ният букӀинги лъалев, жиндир рекӀелъ бугеб нияталъул гӀодобегӀанлъиги лъалев. Эсде эс тавбу гьабилелде цебе хвел тӀаде бачӀанани, эсул ахират мекъи ккеялда хӀинкъи буго. Эсул амру ишги хутӀула Аллагьасда кодо, Аллагьасе бокьани мунагьал чурун тӀаса лъугьун тела, бокьичӀони гӀазаб гьабила. Аллагьас эсие тавбуялъе тавфикъ кьунани, хвел тӀаде бачӀиналде цебе, борчӀун ккарал гӀамалаги гӀелмуялда гӀамал гьабун нахърегӀизарунани, жиндихъе ккараб гъалатӀал нахърегӀизарунани, эв лъикӀлъиялда кверщел бугелзда нахърегӀула. Элъул хӀакъалъулъ гьадин абулеб буго: «فإن التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Мунагьаздаса тавбу гьабурав чи мунагьго гьечӀесда релълъун вуго. Эв вуго кӀиабилев чи, гьанже лъабабилев чи вуго шайтӀан жинда тӀад бергьарав, шайтӀан жив махсарде ккурав, жинца жиндир гӀелмуги нухлъун лъурав боцӀи гӀемерлъизе, чӀухӀи, цинги тӀадегӀанлъи, къадру-къимат, нахърилълъунел чагӀи гӀемерлъизе. Эб жиндир гӀелмуялъунги жив лъугьунебщинаб бакӀалде лъугьунев, ай жиндир нух рагьараб дуниялалда. Цинги эсда ракӀалдеги кколев жин Аллагьасда аскӀо гӀелму бугелъул, гӀелму сабаблъун Аллагьасда аскӀо тӀадегӀанаб, къадруяб къиматалда вугин, жинца гьабулеб жоги лъикӀаб бугин, гӀалимзабазул ретӀел ретӀиялъ, гӀалимзаби гӀадин кӀалъаялъ, гӀалимзаби гӀадин хьвадиялъ. Эвги дуниялалде кӀанцӀигун цадахъ, загьиралдаги батӀиналдаги, ай эб дуниял бакӀаригун цадахъ эс. Гьале гьав чи вуго гьалаклъараздасан, ахӀмакъаздасан, гуккараздасан. Щай эв вугев эдин? Щайгурелъул эсул тавбуялдаса хьул къотӀун бугелъул, эсда ракӀалде ккун бугелъул жив лъикӀлъи гьабулев чи вугин, Аллагьасда аскӀо къадру-къиматалда вугев, Аллагьасе вокьулев чи вугин гӀелму тӀалаб гьавиялъ абун. Гьевги гъафуллъун вугеб хӀалалъ Аллагьасул рагӀабаздасан: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون». Ле, иман лъурал чагӀил, абулеб буго Аллагьас, муъминзабазехун хитӀаб гьабун, нужеца щайила абулеб нужецаго гьабулареб жо? Гьевги вугев хӀалалъ аварагас жодор хӀакъалъулъ абурал чагӀаздасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «أنا дун من غير الدجال أخوف عليكم من الدجال». Дажжал гурездасан нужеда, нуж дажжаллъун гьечӀоха, нужеда дун хӀинкъула дажжалидасанги. Цинги асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «ما هو يا رسول الله, гьев чи щивила, авараг?» فقال, аварагас абуна: «علماء السوء, квешал гӀалимзаби руго». Ай, гӀелмуги гьабун, дуниялалде гӀадамал жидеца рачун, жидеца дуниял гьабиялдалъун, гӀелму сабаблъун дуниял бакӀариялдалъун, къадру-къимат бакӀариялдалъун гӀадамазеги ихтияр щолеб, эдин эл гӀалимзабацаги гьабулеб бугелъун гьабизе. Ахиратги бичун, дуниял босулел чагӀи. Гьаб щай дажжалидалъун мисал бачараб? Дажжал кинавниги муъминчиясе цинги лъалев, жив жиндир хӀалги, жив къосарав вукӀинги лъалев чи вукӀиналъ мисал бачана. Эсдасаги квешав вугил абураб магӀна. Гьав гӀалимасул мисал буго гьадинаб. Эс гӀадамал мацӀалдалъун ахират гьабе, Аллагьасе гӀибадат гьабил абун бицунеб мацӀ хабаралдалъун эс гӀадамал руссинабиялдасаги эсул хӀалалдалъун гӀадамал цӀикӀкӀун дуниялалде рачунеб руго эс. Ай, эс эб мацӀалъ бицун, ахират гьабизе ккола, Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколал абунаниги, а жинцаго дуниял гьабулев вугелъул, жинцаго доб ахиратги кьун дуниял босулев вугелъул, эс гьабулелда нахърилълъуна. Щай гьедин рилълъунеб? «Лисанул хӀали афсахӀу мин лисанил макъал» абулев вугелъул. ГӀамалалъул, хӀалалъул мацӀ эб буго гӀадамаца къабул гьабулеб, фасихӀаб, абулел рагӀабаздасаги. Абуралда нахъвилълъиналдасан гьабуралда нахъвилълъуна. Цинги доб гӀалимчияс гьабулел гӀамалаздехун хехго гьетӀула гӀадамал бицаралдасан. Гьав гуккарав гӀалимас фасад гьабураб жо халкъалда гьоркьоб цӀикӀкӀун буго, эс лъикӀ гьабуралдаса мацӀалдалъун. Жагьил чи дуниялалде кӀанцӀизе эсул бахӀарчилъи гӀоларо дуниял бакӀаризе гӀалимас бакӀарун гурого. Цинги эсул гӀелму лъугьана сабаблъун Аллагьасул лагъзал гӀасилъиялде рачиналъе. Эс эл ахӀулев вуго цинги Аллагьасде хьуллъиялдеги. КӀалалъ хьуллъиялде ахӀулев руго, гӀамалалъ дуниял бакӀалде ахӀулев вуго. Эл цинги чӀорого хутӀула. Цинги имам Гъазалияс абулев вуго: «Мун вукӀайла тӀоцебесеб фиркъаялдасан, гӀелму тӀалаб гьабиялдалъун мунго тӀовитӀи, Аллагь лъай, Аллагь разилъи мурад бугев. Мун вукӀунгела кӀиабилелдасан, лъабабилелдасан хасго вукӀунгела элдаса цӀунейла. Мун цӀунейла кӀиабилеб, лъабабилеб фиркъаялдаса вукӀиналдасан. Чан чила вугев жинца тавбу гьабилелде жинде тӀаде гӀажал щварав, живги чӀого хутӀарав. Мун цӀуне, нахъойги цӀуне лъабабилеб фиркъаялдаса вукӀиналдасан, мун гьалаклъун ккела, дур хвасарлъиялда хьулги гьечӀо». Гьанже дуца гьикъанани, доб Бидаятул Гьидаят, тӀоритӀилалъул байбихьил абун цӀар бугелъул гьаб тӀехьалда, гьаб тӀехь дица дуе бицунеб буго, дуца дурго нафсалъулги дургоги хӀалбихьизе абичӀищха, дурго хӀалбихьизе букӀине дица дуе бицина, тӀоритӀилалъул, диналде тӀоритӀиялъул байбихьи щиб кколеб? Эб байбихьи буго Аллагьасукьа хӀинкъи загьиралда. Элъул лъугӀел буго батӀиналда, мунго вугеб бакӀалда, рекӀелъ Аллагьасукьа хӀинкъи, киса-кибего Аллагьасукьа хӀинкъи. Цинги ахираталда кверщел гьечӀо Аллагьасукьа хӀинкъо гурого, тӀоритӀелги гьечӀо Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе гурого. Гьанже Аллагьасукьа хӀинкъи, такъва абулеб жо щиб жо кколеб? Гьеб буго, гьеб аби буго Аллагьасул амрабазда нахърилълъиналда, Аллагьас нагью гьарурал, гьаругел абурал жаласа рикӀкӀалъиялда абулеб жо буго такъва абун.